İşte ben bu memlekette 2 tane milletvekili var. Ben de bağımsız kazandım gittim. Şerafettin Halis de kazandı. Geçen sene de biliyorsunuz önce ona açılışta konuşma hakkını verdiler, bana vermediler. Bu sene de işte getirdiler. Yine konuşma hakkını onunla verdiler, bana vermediler. Bunu, ve üstelik de buraya gelen kişilerin birçoğu Tunceli dışındaki gelen insanlardır. Yani Tunceli'nin sorunlarını çözümlemek için Tunceli halkında gerekli bilgi de var, güç de var, nitelik de var, kişilik de var. Yine biz bu Tunceli'yi temsil eden milletvekili olarak bizim memleketimizdeki sorunları çözebilecek her türlü bilgi, kabiliyet, birikim, ondan sonra mücadele alımı varken maalesef burada bizler dışlanıyoruz ve ondan sonra da birileri getiriliyor. İşte bilmem Güneydoğu'nun bir takım yerlerinde burada propaganda yapılıyor. Yani bugün bir Tunceli milletvekili olarak ben gidip de bir Mardin'de, bir Diyarbakır'da, bir Siirt'te, bir Şırnak'ta konuşamam yani. Bu bir gerçek ama nedense bizim ilimiz Tunceli bir başkalarının yani kendisinin halkının oy verdiği insanlar dışlanarak bir takım insanlar sanki gelip de bizler aciziz bu memleketin haklarına sahip çıkmaya çalışıyorlar. Bunu şiddetle protesto ediyorum. Hareket sırasında ölen, işte asılan ve mezar yerleri belli olmayan kişilerin mezar yerlerinin gösterilmesi, haksız öldürülenlere tazminat ödemesi ve devletin buna bir özür dilemesi gerektiğine dair bir kanun teklifi de vermişim, duruyor orada. Ama şimdi yani görüyorum ki derneklerimiz, birçok derneklerimiz, işte bu festivallerimiz hep bu şeylerin üzerine tamayışlıyorlar. Ya arkadaşlar, şimdi Türkiye'nin önemli sorunu var. Tunceli'nin sorunlarından birisi de dağdaki silahlı eylemler sorunudur. Şimdi çıkıyorlar diyorlar ki efendim kanı durduralım. Ya kardeşim kanlar nasıl durduracağız? Yani iki yüzlü olmaya gerek yok. Yani bu kan nasıl duracak? Silahlı dağa çıkan kişiler bu silahı bırakırsa kan durur. Şimdi onlar dağda olmasa Tunceli'nin hiçbir yerinde bir karakol olamaz. Yani bütün karakolları kaldırır. Hiç güvenlik yani bunları herkesin bilmesi lazım. Ama yani maalesef insanlarımız kandırılıyor. Dolayısıyla biz bu milletin temsilcileri olarak kendi ilimizde dışlanıyoruz. Kendi ilimizde insanlar karşısında yani sanki biz aciziz gibi bir duruma düşüyoruz. Ben Türkiye'li vatandaşların bu festivali protesto etmesini istiyorum. Yani böyle bir şey olmaz ki Türkiye'lileri dışlanmak suretiyle yapılan bu festival, Munzur Festivali değil, herhalde bir Güneydoğu Festivali haline dönüştürüyor. Siz bundan sonraki programlara katılacak mısınız yoksa protesto ediyorsunuz? Vallahi aslında protesto ediyorum da şimdi bir telefon etmişler ki akşam bana bir konuşma hakkı vereceklermiş. Yani nasıl olmuşsa tabii. İşte gördünüz biraz önce yani işte öteki milletvekili çağırıyorlar, konuşturuyorlar. Efendim heykel açılışına onları çağırıyorlar. Bilmem İstanbul milletvekili çağırıyor. Bizi çağırmıyorlar. Böyle bir şey olur mu arkadaşlar? Yani böyle bir tamamen yani size karşı yani bir milletvekili olarak bana karşı yapılan bir hakaret.